Gra słów, w której przydaje się bogate słownictwo, liczy się strategia, a nawet blefowanie. Mowa tu oczywiście o skrablach. Już za niedługo w naszym mieście będzie można zmierzyć się z najlepszymi graczami z całej Polski. Już po raz kolejny w Raciborskim Centrum Kultury odbędą się Mistrzostwa Raciborza w skrable. Z roku na rok przyciągają one coraz większą liczbę graczy. Tegoroczne mistrzostwa to są organizowane w Raciborzu po raz szósty. No i zrzeszają ludzi z całej Polski, Polskiej Federacji Skrable, miłośników gry w skrable, dlatego też tyle osób się zgłasza tutaj. Skrable to gra słowna, wymyślił ją bezrobotny w owym czasie architekt z USA. A kto może wziąć udział w raciborskich mistrzostwach? Każdy może, granicy wiekowej w sumie też nie ma jako tak określonej. No i ludzie mogą z każdego zawodu wziąć tutaj udział, kobieta, mężczyzna. No każdy, kto lubi gry słowne i ogólnie potrafi się w tym odnaleźć. Skrable to od wielu lat jedna z najpopularniejszych gier słownych na świecie, dlatego zwolenników tej gry wciąż przybywa. Pierwszy raz zacząłem właśnie w Raciborzu na turnieju. No grę poznałem przez przypadek, no a że uwielbiam po prostu język polski jest naprawdę, jeśli chodzi o takie gry, w których trzeba wszystko łączyć, to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Mistrzostwa Raciborza w skrable potrwają 2 dni i rozpoczną się już 10 października o godzinie 11. Kluczowymi organizatorami są tutaj Polska Federacja Skrable, jako jeden z głównych, no i przede wszystkim nic by nie wyszło bez tak naprawdę sponsorów. I głównymi tegorocznymi sponsorami jest Urząd Miasta Racibórz, Starostwo Powiatowe, no i Simio Polska. Dla tych najlepszych przewidziane są nagrody pieniężne, ale jak podkreślają organizatorzy, chodzi przede wszystkim o dobrą zabawę i zachęcenie ludzi do gry w skrable. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na tegoroczne Mistrzostwa Raciborza w skrable. Na tej stronie można znaleźć wszystkie informacje dotyczące imprezy. Honorowy patronat nad 6. Mistrzostwami Raciborza w skrable objął prezydent i starosta raciborski.